Êş û kul û xem zû me mezin dikir. Yanî murahaqa. Kar baz da. Mamosta min xwest yanî. Ez spas dikim mamosta Tirkan û dest xweş ser vê îlhana jî û vê guftugoya xweş ku bi mamoste Xwedî Rastî te tiştek got ana te got ba mesder rizq e. Darî zeman bi sibetê min re ne mesder rizq bû. Rastî ez dibêjim ya gelek tişt hene mirov. سجل جرائمي حافل بالجزاء. ندبني القدر لكتابة الشعر عن النساء والتغزل بهن والتقاط الصور التذكارية.